Te rends-tu compte à quel point tu es vraiment proche, mon amour? En respiration et en battement de cœur, pas en kilomètres ou en secondes, je peux voir la distance que vous percevez et les frontières que vous essayez de tracer lorsque votre esprit se sent éloigné de moi dans les fils invisibles que j'ai tissés à travers le chaos de vos journées. Comme une étoile, trop loin pour jamais la toucher. Cependant, mon enfant, tu es au bord d'une révélation qui éclairera tes incertitudes les plus profondes, au bord d'une grâce qui dépasse le temps et la raison. Je suis conscient de l'agitation que vous ressentez et du désir de sentir ma chaleur sur votre peau après une longue nuit froide. Même si je ne suis jamais parti, vous pourriez vous inquiéter si j'ai déménagé pendant les saisons d'attente. Bien que son aiguille tourne parfois sauvagement dans les vents de l'anxiété et de la fatigue, votre cœur est une boussole qui pointe vers la maison. Cependant, ma présence se trouve dans la profondeur plutôt que dans la distance. Je suis plus près de toi que ton prochain souffle, plus près que le battement de sang dans tes veines, plus personnel que les aspirations tacites que vous gardez cachées au fond de votre esprit. Je t'enveloppe de brins de miséricorde pendant ces moments où tu te sens seul. On pourrait penser que les fils sont invisibles parce qu'ils sont si fins. Ils possèdent cependant une force inébranlable, la puissance qui vous permet de continuer lorsque vous faiblissez. Ne vous laissez pas tromper par les ombres chuchotantes qui disent « tu es seul ». Mon amour t'enveloppe comme un manteau fait de lumière. Au-dessus de toi, les cieux s'arquent. Plus puissamment cependant, j'attends que vous arrêtiez le bavardage et que vous prêtiez attention dans la chambre la plus profonde de votre âme, plus près que votre propre rythme cardiaque. Comment cette intimité peut rester cachée peut être un mystère pour vous. Comment notre silence peut durer si longtemps. Les conversations les plus significatives, mon amour, se déroulent dans le silence et dans l'attente, non pas avec des mots, mais avec le langage silencieux de la confiance. Chaque pas que tu fais vers moi, peu importe à quel point tu hésites ou as peur, te rapproche de mon cœur. Ainsi, tu es plus proche de moi que tu ne le penses. La volonté de céder à la proximité qui vous attend depuis le début est plus importante que la perfection ou la vitesse à laquelle vous avancez. Après chaque vague turbulente, tu reviens vers moi, le rivage stable. Je suis là pour toi, quand ton âme est lourde et que ta foi faiblit, aussi inébranlable que le soleil qui se lève chaque matin sans hésitation. Je suis toujours capable de te joindre. J'écoute chaque soupir qui quitte mon propre cœur. Le creux de ma paume recueille doucement chaque larme qui tombe. Je tiens ta souffrance, ton désir et tes rêves entre mes bonnes mains. Maintenant, tournez un peu les yeux vers l'intérieur. Le sentez-vous? Un pouls sous le vôtre, une chaleur qui se cache sous votre fatigue. C'est l'écho de ma présence, le murmure constant de ma proximité. Parfois, sous les peurs qui clament, il y a un léger battement de cœur. De temps en temps, au milieu de vos périodes les plus chargées, une voix douce vous appellera. Cette proximité peut être confondue avec le calme. J'apporte de la bravoure à ton cœur frémissant, de l'espoir à ton attente et de la vie à ton désespoir. Mais ce calme est un endroit sacré, mon enfant. Ne jugez jamais votre voyage en fonction de ce que vous pouvez ou ne pouvez pas voir. Tu es plus proche de moi que tes yeux ne peuvent voir ou que ton esprit ne peut comprendre. Comme les racines profondes et invisibles d'un arbre puissant qui court sous la surface de la terre. Tu as un lien profond et durable avec moi. Même quand tu doutes de son pouvoir, je ne suis pas loin. Je suis la vie qui coule sous toutes les saisons de votre âme. Permettez à cette réalité de s'enfoncer. Votre distance est une illusion, un rideau que je tire soigneusement et minutieusement. Je suis là, plus près que tu n'as osé le penser, dans le silence, dans l'espace entre le désespoir et l'espoir, dans tes moments sincères de recherche. Je te tiens dans mes bras, entouré d'un amour plus profond que les étoiles, plus intime que ton souffle ou ton rythme cardiaque, et imprègne chaque fibre de ton être. Apportez-moi vos doutes,
vos questions et votre fatigue. Évitez de vous dérober ou de détourner le regard. Je me rapprocherai si tu t'approches. Le chemin vers moi est pavé par le simple fait de tourner votre cœur vers le murmure de ma voix, plutôt qu'une vaste route avec une distance infinie. Vous découvrirez une proximité à ce tournant qui calmera à la fois votre esprit et bercera votre monde. Vous pourriez ne pas tout vivre en même temps et parfois vous pourriez vous sentir distant. Cependant, mon enfant, le rythme de l'éternité bat à l'unisson avec le mien, en toi. Vous trouverez une proximité qui surpasse toutes les ténèbres, dissipe toute peur et répare toutes les zones endommagées lorsque vous me laissez entrer dans votre cœur. Vous n'avez jamais osé imaginer à quel point je suis proche, mais je suis plus proche que vous ne le pensez, et je t'attends avec un amour insondable. Aujourd'hui, vous permettrez-vous d'accepter cette réalité? Entreras-tu dans la présence qui t'enveloppe de silence? Elle est ressentie mais invisible, connue mais souvent oubliée. Aussi près que votre prochain souffle, ma chérie, approchez-vous et respirez la réalité de mon amour. Je peux dire à quel point ton âme était lourde, mon petit enfant. Le fardeau des problèmes non résolus, le calme qui existe entre mon cœur et le tien. Vous êtes conscient de la tension que vous ressentez. Il est amoureusement conservé dans les énormes chambres de mon cœur. Je comprends la douleur de vos fardeaux, l'agacement qui bouillonne sous votre peau lorsque la nuit murmure votre solitude dans l'obscurité et que l'aube ne donne aucune clarté. C'est une zone sacrée où ma présence éternelle rencontre votre vulnérabilité. Il peut sembler que vous êtes seul ici, mais vous ne l'êtes pas. Les mots ne peuvent exprimer à quel point je suis intimement avec toi dans le silence. Chaque retard a une économie divine, même s'il va à l'encontre du rythme de votre impatience. En ces saisons cachées, je façonne des morceaux de votre essence, fusionnant raffinement et force comme le feu à travers l'argent. Ma discipline est un câlin purifiant conçu pour vous préparer à ce qui est au-delà de votre horizon actuel, pas une réprimande. L'étanchéité que vous ressentez est similaire à la corde entraînée d'un arc, prête à tirer des flèches de force et de but quand le moment est venu. N'ayez pas peur du silence ou de l'étirement. Semblables aux racines profondes qui poussent sous la neige pendant l'hiver, elles sont invisibles, mais essentielles à la floraison. Imagine une toile, ma chérie, étirée mais vide dans ta peur, attendant les coups de ma connaissance et de mon timing. Pour moi, le vide est un champ riche, prêt pour que la couleur de mes promesses émerge. Mais pour vous, c'est comme un désert. Dans votre temps de silence, je crée quelque chose de beaucoup plus que vous ne pouvez l'imaginer. Ayez confiance dans le processus, car l'artiste prend son temps pour créer le chef-d'œuvre, permettant à chaque couche et trait de se déposer et de sécher. Il en va de même pour votre histoire, que je construis soigneusement en extrayant la beauté des éléments bruts du désir de votre cœur. Donnez-vous complètement à ma présence pendant ce moment. Abandonnez votre recherche désespérée de solutions. Au contraire, réconfortez-vous dans la compagnie calme que je vous offre. Sache que j'écoute les cris de ton âme et que je porterai tes larmes dans mes bras comme des bijoux inestimables. Ne laissez pas l'obscurité de l'incertitude vous faire oublier à quel point je suis proche. Je suis un havre enfoui au plus profond de toi, un endroit où les tempêtes ne peuvent pas venir. Permettez à la sérénité de mon câlin de calmer votre esprit qui s'emballe et de donner la paix à votre cœur fatigué. Je veux que vous compreniez que l'attente a un rythme spirituel. Un rythme qui révèle le pouvoir de l'abandon, renforce la confiance et enseigne la patience. Ma chère, vous vous permettez d'être ouverte à l'immensité de mon dessein éternel en abandonnant votre propre emploi du temps. C'est comme envoyer un oiseau dans les airs et le laisser voler avec les vents que je commande, mais qu'il ne peut pas contrôler. Abandonner votre force et admettre votre confiance en moi est l'endroit où vous trouvez votre liberté. Je ne suis jamais distant ou indifférent. Sous la clameur discordante de tes peurs, je suis le rythme régulier. Quand cela se produit,
Ma réprimande est douce et destinée à guérir plutôt qu'à briser. Il vous façonne avec soin et précision comme la douce pression de la main d'un potier aimant dans l'argile. Prenez-le comme une preuve de mon amour indéfectible et de mon dévouement à votre évolution chaque fois que vous ressentez la secousse de conviction ou l'impulsion de mon âme. Mon cœur me fait mal quand tu rejettes la réparation que je fournis, même si je suis patient. Même quand cela vous dérange, tournez-vous vers ma voix, car elle apporte une vie abondante et un rajeunissement. Permettez à cette réalité de s'enfoncer. Je vous conduis sur un chemin qui mène à la joie et à la justice plutôt qu'au jugement. N'oubliez pas de chérir le souffle actuel, le précieux maintenant où je réside, pendant ces temps d'attente. Chaque battement de cœur est une invitation à établir une connexion profonde avec moi qui transcende votre situation actuelle, et le temps est un cadeau. Accepte le vêtement de sérénité que je fournis en retour et dépose tes ennuis à mes pieds. Bien que je ne puisse garantir que toutes les épreuves prendront fin, je peux garantir que ma présence les rendra tolérables et vous aidera à devenir une personne résiliente et gracieuse. Ne laissez pas passer ce moment de sanctification si votre cœur remue. Permettez à mon amour de transformer la tension en victoire alors que vous vous penchez en moi. Ta blessure, ma chère enfant, est un tremplin vers une plus grande proximité avec moi plutôt qu'un signe d'échec. Ma grâce peut atteindre chaque endroit brisé ou troublé. La lumière de ma compassion rayonne sans relâche dans les coins les plus profonds de votre âme, adoucissant les arêtes vives de la douleur. J'aime votre honnêteté et votre ouverture, alors n'ayez pas peur d'être brute devant moi. Ensemble, nous pouvons traverser les vallées de votre chagrin et atteindre des niveaux insondables de tranquillité. Gardez à l'esprit que vos difficultés et le calme que vous ressentez ne vous définissent pas. Mon amour est le fondement de votre identité. Il est aussi stable et inébranlable que les étoiles qui veillent sur vous et murmurent mes promesses dans le ciel nocturne. Je vous ai donné des choses qui ont été forgées dans ce feu très attendu. Comme un rocher sur lequel toutes les tempêtes se brisent et tombent, votre espoir est cimenté, votre foi est tempérée et votre caractère est purifié. Acceptez ce changement avec courage et assurance, sachant que je serai toujours là pour vous-même si vous échouez. Considérez maintenant le vaste réservoir de ma bienveillance dans lequel vous pouvez puiser indéfiniment. Même pendant les saisons les plus sèches, ce puits ne s'assèche jamais. Prenez une gorgée profonde, ma chère, et permettez à ces eaux de redynamiser votre esprit. Mon esprit est libre de vous élever et de vous soutenir. Rassurez-vous avec cette garantie. Chaque moment de tension est un moment que je chéris. Construire un avenir glorieux pour moi-même. Mettez votre foi dans cette patience céleste et laissez mon amour sans fin servir d'encre à votre cœur. Même si le doute obscurcit l'horizon, me croiras-tu cette fois ? Je veux que tu comprennes la base inébranlable de ton identité en moi, pendant que tu traverses les subtilités de ton monde intérieur, mon amour. Les murmures durs de vos propres doutes et les jugements transitoires du monde ne vous définissent pas. Ta valeur est enracinée dans mon amour sans fin pour toi, et je t'ai appelé par ton nom depuis le début des temps. Considérez un grand arbre qui a été planté à côté d'une rivière. Ses racines sont profondément enracinées dans le sol, se nourrissant des eaux jamais sèches. Cet arbre reste robuste, ses branches tendues vers la lumière, nourries par le flux inébranlable en dessous, alors même que les saisons changent et que les tempêtes font rage. Il en est de même pour toi, ma chérie, lorsque tu établis fermement ton âme dans la réalité immuable de mon existence. Cette connexion durable, qui est le résultat de mes compétences et de mon souci du détail, épanouit votre identité spirituelle. Considérez combien de fois vous avez tenté de définir votre valeur en fonction de vos réalisations, de votre acceptation ou de la crainte éphémère des autres. Elles sont comparables à des feuilles fanées qui tombent parce qu'elles ne peuvent plus soutenir la vie en dessous. Cependant, je vous exhorte à embrasser la vérité plus profonde et à vous débarrasser de ces mesures fragiles.
Tu es mon chef-d'œuvre, conçu avec un but, craintivement et magnifiquement. Le fait que personne d'autre n'ait votre empreinte distincte vous rend incroyablement précieux. Entends ma voix dans le calme de ton cœur, confirmant que tu es aimé pour qui tu es pour moi, pas pour qui tu as été. Vos succès et vos échecs ne changent pas votre valeur. Forgé dans la fournaise de ma grâce, il est inébranlable. Cette perspicacité n'est ni lointaine ni éthérée. Il vit et respire maintenant à l'intérieur de vous, vous invitant à faire une pause dans vos luttes et à accepter mon acceptation inconditionnelle. Cependant, je suis conscient que le doute se cache encore dans les recoins de votre esprit en raison des ombres de l'insécurité. Il est possible que vous souffriez du sentiment que vous devez vous améliorer, accomplir plus ou changer complètement pour en être digne. Comme j'ai hâte que tu enlèves ces chaînes, ma douce enfant. Vous n'avez jamais été destiné à être lié par eux. Entrez plutôt dans la liberté que je vous offre, où votre identité est basée sur la réalité inébranlable de mon amour. Permettez-moi de vous rappeler que les lys des champs ne tournent pas et ne peinent pas. Cependant, je les habille d'une splendeur inégalée. Et ce que je ne me soucierai pas de toi encore plus si je me soucie autant d'eux, votre valeur n'est ni inconnue ni dissimulée. Puisqu'il est à moi, il est lumineux et inébranlable. J'ai pris la décision que vous étiez précieux et respecté à mes yeux avant que vous ne commenciez à penser négativement à vous-même ou que vous vous sentiez brisé. C'est plus qu'un simple concept. C'est une invitation à un changement significatif. Les incertitudes commenceront à s'estomper à mesure que vous commencerez à vous voir à travers mes yeux. Un air de certitude et de grâce remplacera les voix de condamnation. Avec la conscience que vous êtes un enfant chéri, lié à jamais à mon amour, votre esprit s'élèvera, rajeuni et sûr de lui. Maintenant, prenez un moment pour absorber cette réalité. Laissez-le imprégner votre cœur comme une pluie légère, imbibant un sol desséché. Respire ma phrase. Lâchez les graines douteuses. Au cœur de qui vous êtes vraiment, c'est là que commence votre guérison. Repose-toi en sachant que mon amour indéfectible t'a guéri et que tu es adoré au-delà de toute mesure. Ma chère, me croiras-tu cette fois? Déciderez-vous d'accepter la réalité divine que vous êtes suffisant parce que je le dis, plutôt que de continuer à lutter contre l'indignité? Un nouveau sentiment de plaisir et de tranquillité sera possible à la suite de ce choix. Un mode de vie qui ne dépend pas du flux et du reflux de l'acceptation du public. Mais sachez que je suis à vos côtés tout le temps, debout sur le fondement solide de qui vous êtes en moi. Appelez-moi quand les vieilles histoires d'inadéquation se présenteront. Regarde-moi pour ta réflexion authentique pendant que le monde extérieur essaie de te définir. Rien ne changera jamais le fait que tu es à moi. Cette identité spirituelle vous sert de chanson, de forteresse et de fondation. Continue à nourrir cette épiphanie, mon enfant chéri. Dis-le à haute voix. Lisez-le à vous-même. Parlez, moi de ça quand c'est calme. Laissez-le s'épanouir comme un feu qui illumine les soirées les plus sombres. Vous découvrirez le pouvoir de vivre sans crainte dans l'appel que j'ai placé sur votre vie et le courage de relever n'importe quel défi dans cette réalité. N'oubliez jamais que vous n'êtes ni oublié ni seul. Vous avez mon affection et ma signature estampillée de but. Si vous permettez à cela de s'enraciner profondément en vous, vous trouverez une source de tranquillité qui dépasse l'entendement. Cette tranquillité que vous avez pour toujours est le résultat de votre identité spirituelle et du saint don que je vous ai accordé. Je vous invite maintenant à élargir votre cœur, à embrasser cette réalité et à procéder comme l'enfant chéri que j'ai proclamé que vous étiez. Je chéris votre chemin et je suis toujours disponible pour vous rappeler votre valeur. Permettez à cette déclaration de devenir la mélodie qui vous permet de traverser n'importe quelle situation. En moi, votre identité spirituelle est plus qu'un simple vœu pieux. C'est le fait que vous ne pouvez pas changer. Acceptez-le de tout cœur et voyez comment mon amour brille dans votre vie.
Je suis témoin des guerres silencieuses qui font rage en toi, ma chérie. Ces moments où l'incertitude étouffe la lumière que vous essayez si fort de maintenir, comme les ombres à la tombée de la nuit. La peur est un ennemi rusé. Il raconte des mensonges sur votre valeur, vos perspectives et votre âme elle-même. Cela crée des illusions si réalistes que votre cœur tremble en réaction lorsqu'il représente l'échec et l'abandon. Je connais bien ces émotions, car la peur n'est pas nouvelle pour les courageux, ceux qui osent me faire confiance. Mais, au milieu de ta terreur, je suis plus proche que jamais, veillant sur toi avec des yeux inébranlables et des mains qui ne se lassent jamais de t'embrasser. Reconnais cela, mon enfant chéri. L'anxiété et la peur sont des fenêtres sur vos désirs et faiblesses les plus intimes, et non des indications de faiblesse. Le bon cœur est celui que peu de gens redoutent. L'esprit qui espère mieux est l'esprit qui s'inquiète. Je ne critique pas tes frissons, je l'accepte. Au lieu de vous repousser à cause de vos doutes, je vous rencontre gentiment là où vous êtes et vous invite à passer plus de temps avec moi. Là où vous voyez le doute, je vois une chance pour que la foi grandisse. Mon esprit attend de parler de réconfort au-delà de la compréhension où votre anxiété resserre son emprise. Lorsqu'un berger a entendu le cri perdu d'un agneau, il a laissé les 99 agneaux paître en toute sécurité pour retrouver celui qui avait erré dans les bois. Cet agneau ne s'est pas égaré par frivolité ou désobéissance, et il n'a pas non plus désiré être perdu. Il chancela, effrayé par le grand inconnu. Semblable à toi, chérie, errant à travers le désert de ton propre cœur. Pourtant, la voix du berger est claire et inflexible lorsqu'elle vous appelle. Je suis présent. Ne laissez pas la peur entraver votre âme ou endurcir votre cœur. Écoutez et rapprochez-vous. Permettez à ma voix d'apaiser votre esprit blessé et de calmer vos pensées agitées. L'anxiété exige que vous preniez en charge votre vie. Vous devez porter le fardeau par vous-même. Cependant, je ne t'ai jamais demandé de porter des poids trop lourds pour toi, mon enfant. Je veux porter ton poids avec toi, alléger ta charge avec la promesse de détente comme le vent doux qui souffle à travers les branches. Bien que mettre votre confiance en moi ne garantisse pas un chemin exempt d'adversité, cela garantit que vous n'aurez pas à y faire face seul. Je marche avec toi. Tendez la main lorsque le poids écrasant de l'inconnu vous submerge. Car ma main s'est étendue avec grâce et compassion, pas pour une réparation hâtive ou une solution forcée. Lorsque vous vous sentez nerveux et que le monde semble se refermer sur vous, sachez que je profère des vérités que la peur ne peut arrêter. Je suis ta tour solide, ton havre. Aucun voile d'incertitude ou d'ombre de doute ne peut m'empêcher de te voir. Ma sérénité coule toujours constamment dans votre direction, alors même que votre cœur bat la chamade et que vos pensées s'emballent. Calme, stable, inflexible. Laissez cela tranquillement s'enraciner profondément dans vos os, occupant les vides laissés par la peur. C'est une forteresse, un refuge établi sur la base solide de mon amour indéfectible, plutôt qu'un sentiment passager. Permettrez-vous à ce calme de se déverser sur vous et d'ouvrir votre cœur fatigué? Serez-vous capable d'abandonner vos peurs et de vous accrocher à mes promesses infaillibles? La foi est le courage d'affronter le danger avec moi à vos côtés, pas le manque de peur. Vous pouvez résister à la tempête comme un arbre fort qui est solidement planté dans un sol riche. Permettez à vos racines de s'enfoncer plus profondément dans le sol de mon amour, alors que des vagues d'inquiétude s'abattent sur vous, prenant de la force et de la nourriture qu'aucune tempête ne peut détruire. Vous rencontrerez également le doute, comme un rugissement parfois, et comme un murmure à d'autres. Cela remet en question votre foi en moi, votre optimisme pour le rétablissement et votre foi en l'invisible. Mais je ne suis pas un adversaire du doute. C'est un appel à des recherches plus approfondies, une occasion d'affronter et de surmonter les énigmes de la foi. Malgré ses blessures physiques, après avoir lutté toute la nuit, l'âme de Jacob est restée inébranlable. Tu le feras aussi,
Luttez avec détermination plutôt qu'avec désespoir, en comprenant que chaque bataille vous rapproche de ma grâce. Marche avec moi dans cette vallée d'anxiété et de peur, mon petit enfant. N'ignorez pas ou ne vous précipitez pas dans la souffrance. Sois honnête avec moi. Permettez-moi de supporter l'incertitude dont vous êtes incapable. Je vais te montrer comment respirer une fois de plus. Cette inspiration profonde et sacrée était pleine d'abandon et de foi. Ensemble, nous transformerons votre peur en une foi qui brille à travers la nuit la plus profonde, comme le soleil levant, votre tremblement en bravoure et votre inquiétude en adoration. Sentez-vous maintenant ma confiance aimante se presser doucement contre votre âme? Moi, votre Dieu, je suis celui qui ne vous abandonne jamais. Je suis ta constante, ton éternelle sérénité, même quand tout semble flou. Assieds-toi avec moi maintenant. Inspire, ma chérie. Regardez votre âme commencer à voler alors que vous laissez les liens de l'anxiété se détacher un par un. Bien que cela prenne du temps, le chemin à travers la peur a un but. Et je suis à tes côtés tout le temps. Permettez à cette réalité de s'enfoncer. Vous n'êtes pas défini par votre peur. Ma puissance vous fortifie et mon amour vous enveloppe. Ne vous détournez pas si votre cœur bat. Sachant que tu es vu, tenu et grandement aimé, prends ma main et avance courageusement. Laissez votre âme reposer dans la sécurité de mon étreinte inébranlable et ne me faites confiance que pour l'instant, pour ce moment. Je vois l'obscurité qui plane sur ton cœur, mon petit enfant. La piqûre aiguë de panique qui saisit votre âme alors que l'inconnu se profile devant vous et les vrilles d'anxiété qui s'insinuent lorsque l'obscurité tombe. Ce sont des sentiments lourds et réels, n'est-ce pas? Je suis conscient du fardeau qu'ils portent, les nuits blanches et les expirations rapides lorsque l'incertitude se rapproche trop. Mais je reste ferme et inflexible. Le havre inébranlable vers lequel vous pouvez toujours vous retirer. Maintenant, je veux vous parler du doute, de l'inquiétude et de la peur, pour vous inviter à une connaissance plus approfondie de la façon dont ils se rapportent à la foi et à la confiance en moi, votre Créateur et Consolateur, plutôt que de les ignorer. La peur se manifeste fréquemment comme un tsunami massif qui surgit de nulle part dans votre esprit et menace de vous emporter dans l'anarchie. C'est comme un ouragan qui ne peut être calmé par les paroles des autres ou la commodité des divertissements mondains. Par conséquent, l'anxiété est la force qui tire sous la surface, une attente agitée qui vous brise tranquillement et altère votre jugement. L'incertitude concernant ma présence, mes promesses ou même la route que vous empruntez s'apparente à une forêt sombre et sombre. Ces forces peuvent sembler imparables, comme si elles étaient plus fortes que vous. Mais ce ne sont pas les derniers mots de ton voyage, ma chérie. Ce sont les morceaux du récit brisé que j'ai décidé d'entrer avec vous plutôt que d'ignorer. Ces temps d'effroi et d'incertitude fournissent le contexte dans lequel votre foi pourrait devenir plus durable et plus forte. Un peu comme un artiste talentueux utilise les teintes sombres pour rehausser les teintes claires. Je suis celui qui s'est aventuré dans la nuit la plus profonde pour s'assurer que votre cœur ne serait jamais gouverné par une ombre ou un lieu de misère. Je suis avec vous et je sais comment votre âme tremble, comment votre cœur s'accélère lorsque l'avenir semble incertain et comment vous n'osez pas poser de questions à haute voix. Lorsque l'incertitude laisse entendre que je suis loin ou que l'inquiétude vous pousse à chercher frénétiquement, gardez à l'esprit que la confiance n'implique pas que ces émotions sont absentes. Cela implique de décider de compter sur moi malgré eux. Même si je ne vois pas clairement mon chemin, j'avancerai avec vous. Cet acte d'abandon révèle un pouvoir plus grand que la peur, une sérénité qui calme les tempêtes. La confiance est une flamme délicate mais brillante que vous allumez dans votre cœur. C'est un choix de me cacher sous mon aile et une déclaration de ma domination sur tout ce qui cause de l'angoisse, où la sérénité est la présence de mon esprit plutôt que simplement l'absence de problème. Votre cœur inquiet et vos pensées effrayées, bien-aimés,
sont des appels à une relation plus étroite avec moi plutôt qu'à la répression ou au déni. Permettez-leur de vous servir de portail pour crier vers moi, le consolateur toujours présent. Ne cachez pas vos doutes. Au lieu de cela, placez-les à mes pieds, comme vous le feriez avec un enfant vulnérable. Je ne condamne pas vos demandes, ni ne faiblis à cause de vos hésitations. Au lieu de cela, je vous rapproche, parce que je veux que vous fassiez l'expérience de ma fidélité de première main, pas seulement comme une idée, mais comme une chose authentique et respirante qui existe en vous. Respire cette vérité pendant un moment, jeune homme. Je suis le calme face au vent déchaîné, la lumière constante lorsque l'obscurité est trop intense et le port illimité où votre esprit peut se reposer. Je suis déjà parti avant vous, même si vos pensées sont constamment en train de courir avec des inquiétudes sur ce qui pourrait arriver ou ce qui a déjà été perdu. Mon avenir est enfermé dans l'amour divin et un but qui est bien au-delà de votre portée. Néanmoins, je vous encourage à me faire confiance. Vous trouvez la liberté dans la reddition, la liberté de renoncer au contrôle, de cesser de lutter contre les eaux et de glisser gracieusement dans mon étreinte. Reconnaissez que je suis supérieur à toute ombre qui cherche à vous prendre tranquillement. Ainsi, la peur et l'anxiété n'ont pas le dernier mot. Même si cela semble enfoui sous des couches de souffrance et de fatigue, j'ai tissé du courage dans votre esprit. Vous devez avoir confiance pour entrer dans ce courage, qui est un don sacré. Vous créez un pont entre la peur et la foi chaque fois que vous décidez d'invoquer mon nom, même de manière silencieuse. Chaque prière silencieuse est comme une graine semée dans un sol riche, prête à germer dans une espérance inébranlable. Cette croissance prend du temps à se manifester. C'est une merveilleuse danse de grâce et de persévérance, une belle floraison lente. Je suis ton champion, mon enfant, et je vois ton champ de bataille. Je ne vous demande pas d'agir comme s'il n'y avait pas de peur. Au contraire, je vous implore de l'affronter de front avec moi à vos côtés alors qu'il sort de sa cachette. Dites mon nom à voix haute ou dans les recoins les plus profonds de votre esprit lorsque votre pouls bat la chamade et que la nuit semble s'éterniser. Même si vos pas faiblissent, engagez-vous à marcher dans la foi. Je suis l'ami fiable qui équilibre chaque pas chancelant. Permettez à cette réalité de s'enfoncer. Vous n'avez jamais été destiné à supporter vos problèmes par vous-même. Je te porte fidèlement et doucement, et je promets de ne jamais te laisser tomber. Sentez la barrière imprenable de mon amour vous envelopper. C'est une force plus forte que n'importe quelle anxiété qui essaie de prendre le contrôle de vous. Embrasse cette affection, laissez-le laver toute incertitude et anxiété et reposez-vous dedans. Je ne suis ni distant ni indifférent. Chaque détail de votre rencontre est profondément personnel pour moi. Tu es incroyablement précieux pour moi, soigneusement construit et bien connu. J'ai déjà calmé des tempêtes et je calmerai les vôtres, afin que vous ne soyez pas noyés par les mers turbulentes de vos émotions. Cette fois, me croiras-tu? Quand ton esprit crie à l'incertitude, pratiqueras-tu à te reposer dans ma suffisance? Maintenant, je vous demande de mettre vos problèmes entre mes mains. Acceptez le calme qui transcende la compréhension et renoncez à essayer d'influencer les résultats. C'est un acte d'audace céleste plutôt que de faiblesse. Un témoignage de votre foi en un amour indéfectible. Ne vous détournez pas si votre cœur bat. Trouvez le réconfort paisible en sachant que vous êtes gardé et protégé en permanence en vous rapprochant de moi. N'oubliez jamais que les incertitudes et les angoisses ne sont pas l'ennemi. Ce sont des indicateurs que tu deviens de plus en plus dépendant de moi. Lorsque vous croyez que votre foi est à son plus faible, je vous y rencontre, transformant vos doutes et vos peurs en un havre d'espoir. Votre expérience d'inquiétude et d'anxiété n'est pas une déviation de mon plan. C'est plutôt un voyage essentiel qui vous fortifie et vous développe et vous enseigne la valeur de vous reposer véritablement dans mes promesses. Alors, chérie, prends ma main et avance en sachant que tu marches avec le Dieu de paix, qui est plus fort que toutes les peurs.
Vas-tu te pencher sur moi maintenant? Choisirez-vous la foi plutôt que la peur, le calme plutôt que la panique et la confiance plutôt que la terreur? Qu'aujourd'hui soit le moment où, entouré de la consolation sans fin de mon amour, votre cœur recommence à respirer librement. J'ai vu, ma chérie, le fardeau que porte ton cœur lorsque le doute, l'inquiétude et l'anxiété s'insinuent dans ton âme comme des ombres indésirables dans la soirée qui s'estompe. Ils se glissent sur vous sans avertissement, chuchotant des mensonges sur votre valeur, vos perspectives et l'affection qui vous entoure. Ce ne sont pas les derniers, ce ne sont que des spectres de doute destinés à vous distraire du réconfort que je vous offre. Je suis le rocher sécurisant vos angoisses et la forteresse où votre âme frémissante peut trouver refuge lorsque les vents d'inquiétude vous frappent. Gardez à l'esprit, jeune homme, que je ne suis pas la source de votre peur, parce que je suis la source du calme dans chaque tempête. Imaginez l'énorme mer qui existe à l'intérieur de vous, une vaste région avec des vagues perturbées par les tempêtes de pensées nerveuses. Ma présence est comme le phare projetant régulièrement un rayon, perçant à travers les nuits les plus sombres pour vous amener en toute sécurité au rivage, même lorsque les marées agitées tentent de vous submerger. Dans ces vagues rugissantes, vous n'êtes pas seul. Je vous accompagne à travers les hauts et les bas, sans jamais abandonner, toujours en soutien. Lorsque vous commencez à vous demander si vos pas vont faiblir ou si vos prières seront entendues, rappelez-vous que je suis l'observateur silencieux de toutes vos demandes silencieuses, écoutant le cri de votre âme. Au matin de ma fidélité, les ombres de l'incertitude peuvent s'allonger, mais elles disparaissent rapidement. Tes doutes ne rendent pas mon plan moins efficace. Peu importe ce que vos yeux voient ou ce que votre esprit vous dit, ce sont des moments qui vous invitent à vous pencher plus profondément et à faire confiance à mes soins inébranlables. Votre cœur peut galoper contre le rythme que j'ai établi pour vous en raison de l'anxiété, de cette agitation incessante. Cela peut rendre chaque moment difficile et vous faire halter pour respirer. Mais respire en moi, ma chérie. Permettez à votre esprit de libérer la cacophonie des pensées nerveuses. Vous entendrez la petite voix tranquille qui murmure force et sérénité alors que votre cœur se calme, même si ce n'est que pour un instant. Cette voix est mon esprit, toujours avec vous, chuchotant la vérité et chassant les ténèbres que la peur crée. Je veux que tu abandonnes les images terrifiantes que ton esprit crée. Ce sont des illusions destinées à détourner l'attention, pas des chaînes. Comme un jeune qui met la main dans celle de ses parents sans doute ni réserve, mettez votre confiance en moi. Je tiens chaque once de ton existence avec un soin incroyable. Me croiras-tu cette fois que les soucis qui cherchent à prendre le dessus ne peuvent pénétrer la forteresse qui est mon amour? De plus, comprenez que ces difficultés d'incertitude et d'anxiété ne sont pas un signe de faiblesse, mais plutôt d'un cœur qui me cherche encore. En ma présence, même les plus forts se sont tenus tremblants, demandant, regardant et aspirant. Cette randonnée dans la vallée des ombres nerveuses ne doit pas être une source de culpabilité. Je vous apprends à regarder au-delà de votre vue humaine et vers la vision de mon calme parfait alors que je vous guide à travers ce passage. Même mes amis et ma famille les plus proches avaient peur pour leur vie pendant le conte de la mer jeté par la tempête. Cependant, ma commande a apaisé les cœurs qui tremblaient ainsi que les vagues. Je fais la même chose dans vos procès. Je calme la clameur sauvage en vous afin que vous puissiez vous reposer dans ce qui dure au-delà du défi. La promesse de ma puissance, l'assurance de mon affection. L'anxiété, mon enfant, est un seuil qui vous appelle à rechercher la sécurité étouffante de mes bras plutôt qu'un mur conçu pour vous piéger. Quand les tempêtes arrivent, je suis ton refuge, ton amarrage dans la mer déchaînée. Au milieu du chaos, me permettrez-vous de stabiliser vos pieds? Laisserez-vous les doutes qui réclament votre attention être noyés par ma vérité? Permettez à cette réalité de s'enfoncer. Vous serez toujours chérie et jamais abandonnée. Je suis là, sûr et stable, attendant que ta main prenne la mienne
et t'attire à travers l'obscurité et dans la lumière, peu importe la taille des vagues. Alors que vous apprenez à marcher à la lumière de mon amour indéfectible, mettez votre confiance en moi pour supporter vos peurs. Votre chemin est tenu par ma main bienveillante et déterminée plutôt que par accident. Maintenant, arrête, chérie, et expérimente la sérénité qui émane de moi. Rejoignez-moi pour respirer profondément et abandonner les choses qui vous ont alourdi. Lorsque votre cœur bat la chamade, gardez à l'esprit que je suis la sérénité qui sous-tend tous les battements de cœur, la tranquillité qui dépasse l'entendement, et je suis prêt à combler chaque moment de tension en vous. Ne vous détournez pas si votre cœur bat. Tendez la main vers moi maintenant avec une foi qui dit « Je veux te faire confiance ». Ce désir à lui seul suffit à amorcer un changement, à calmer vos inquiétudes et à vous ancrer fermement dans mon amour indéfectible. Je serai toujours à vos côtés, votre refuge et votre pilier de soutien à travers toutes les épreuves. Parfois, ma chérie, la voie à suivre semble être obscurcie par une épaisse brume. Lorsque les repères bien connus de votre chemin cèdent la place au doute et à la confusion, vous laissant vous sentir perdu, seul ou invisible. Je te vois plus clairement que jamais dans ces moments-là, parce que mon cœur me fait mal, avec une tendresse qui dépasse l'entendement humain. Et mes yeux ne quittent jamais ton visage. Même lorsque la nuit semble durer éternellement et que les ombres sont longues. Pensez aux moineaux qui foncent sans crainte sous la canopée, incertain de la branche suivante ou du chemin à suivre, mais imperturbable, car il est conscient de l'endroit où je l'ai convoqué pour se reposer. Je t'ai aussi mis là-bas. Vous pourriez vous sentir inaperçu ou évité par les gens autour de vous, même si vous avez un but sûr, qu'aucune obscurité ne peut vous enlever au milieu de votre perplexité. Comme si vos rêves et votre souffrance passaient inaperçus et se déplaçaient silencieusement à travers le monde. Mais je suis le Dieu qui nomme les constellations et se souvient de toutes vos larmes. Votre être est un acte d'amour délibéré tissé à partir des filles de l'éternité, pas une coïncidence. La voix mentale qui vous rappelle constamment vos lacunes, vos insuffisances et vos erreurs passées peut être la chose la plus angoissante. Ces voix essaient de vous persuader que vous êtes une âme oubliée, abandonnée par le temps. Je suis ici pour vous dire, cependant, que ces mensonges ne vont pas gagner. Parce que j'ai inscrit ton nom sur mes paumes. J'ai semé des graines d'espoir là où tu vois le vide. Je suis le doux murmure qui éveille ton âme là où le silence te rencontre. Vous n'êtes pas abandonné dans votre désert. C'est la douce préparation de votre cœur à avancer vers la profondeur de mon étreinte. Quand les autres sont partis jouer, pensez au jeune qui est resté seul à flanc de montagne. Il était extrêmement seul, et la douleur de la solitude était évidente. Son récit n'était cependant pas encore terminé, même s'il était assis, les épaules baissées et les yeux fatigués. Un berger cherchait les blessés et les perdus dans les champs, pas les puissants. Ces mots d'importance et d'appartenance de la voix de ce berger ont traversé la solitude. Je t'ai aussi cherché quand tu te sentais abandonné et quand ton esprit criait dans le calme d'être invisible. Même si vous ne l'avez pas vu, ma présence est la réponse que vous attendiez. Je vous implore de respirer ma sérénité qui dépasse votre compréhension lorsque vous avez l'impression que les murs se referment et que votre cœur est lourd d'angoisse sans parole. Les larmes sont des rivières qui purifient les parties les plus intimes de votre âme, alors ne les combattez pas. Je ne néglige pas votre inconfort. Au lieu de cela, je suis le refuge où ton âme fatiguée peut se reposer. La tempête qui fait rage en vous est une invitation sacrée à vous pencher davantage en moi et à réaliser que votre faiblesse rend ma force sans faille, pas un signe que je ne suis pas là. Vous vous demandez peut-être pourquoi, même lorsque les prières coulent comme des rivières, le sentiment d'être invisible perdure. Ma réponse n'est généralement pas une visibilité instantanée ou un changement rapide. Parfois, j'aime rester proche, calme et stable,
afin que votre confiance puisse se développer comme une racine enfouie profondément. Il faut du temps pour que même la plus petite graine germe. Aie confiance dans les opérations secrètes de mon amour, parce que même lorsque les résultats ne sont pas perceptibles, je suis au travail. Votre voyage est déterminé par la métamorphose silencieuse qui se déroule à l'intérieur de vous et non par les acclamations que vous recevez. Rappelez-vous comment la veuve, qui a mis sa foi dans une promesse insaisissable, a persévéré à travers le ridicule et le désespoir. Elle a persévéré parce qu'elle croyait que je suis le Dieu qui entend le plus petit cri et respecte la foi silencieuse, pas parce qu'elle était une personne forte par elle-même. Dans un monde qui a cruellement besoin de preuves de ma fidélité, vous êtes cette veuve, aimée, éprouvée et belle, qui émergera avec un témoignage qui brillera brillamment parce que vous avez été poli par le feu. Venez à moi sans vous retenir si vous sentez que votre cœur s'effondre sous le poids de l'invisibilité. Apportez avec vous toutes les blessures, douleurs et espaces vides que vous avez vécus. Ma belle présence comblera ces lacunes. Sur la toile de votre vie, où régnaient autrefois les ténèbres, j'appliquerai des couleurs de but et d'espoir. Mes mains sont grandes ouvertes, non serrées, pour saisir votre chagrin et vous attirer. Tu fais toujours partie de mon cercle d'amour. Permettez à cette réalité de s'enfoncer, même si le monde oublie votre nom. Celui qui vous a secrètement façonné et vous a qualifié de chéri vous voit profondément et sans condition. Le fait que tu sois brisé ne m'aliène pas. Ça me rapproche. N'abandonnez pas pendant ces moments de solitude. Cédez-vous plutôt à ma compagnie. C'est parce que je suis le Dieu qui n'échoue jamais, n'abandonne jamais et ne part jamais. Ne te détourne pas de moi si ton esprit s'agite dans les ténèbres, s'il y a même une lueur d'espoir qui ose vivre. Je prendrai ta main si tu l'attends. Réconfortez, vous en sachant que vous appartenez. Sois à moi, qui vous connais bien, qui chérit chaque instant de vos hésitations et qui aspire à partager le brillant avenir que j'ai écrit pour vous dans l'éternité. Les mystères les plus précieux de l'univers ne sont pas aussi précieux que vous. Et à travers chaque vallée de sentiments perdus, je suis toujours à tes côtés, te gardant près de toi. Si tu ne pouvais rien voir aujourd'hui, me ferais-tu confiance pour être tes yeux? Ton pote dans la nuit la plus sombre, ta voix quand tu es incapable de parler. Laisseras-tu mon amour transformer l'histoire de la solitude en un témoignage d'appartenance et soulager la douleur d'être invisible? Une étape commence le voyage de perdu à retrouver. Tu vas m'accompagner? Permettez à cette invitation de sonner vrai dans votre cœur alors que vous traversez ce désert, en gardant à l'esprit que la vérité inébranlable de ma présence, qui vous enveloppe et vous soutient toujours, définit votre véritable foyer plutôt que ce que vous voyez ou ressentez. Je vois le trésor caché dans ton cœur délicat, ma chérie. Alors que tu te tiens à l'intersection de ton chemin, accablé par la tempête tourbillonnante de l'anxiété et l'obscurité du doute. Vous pourriez avoir l'impression d'être à la dérive dans une mer de doute, avec des vagues qui se précipitent constamment sur vous et chacune proférant des mensonges qui vous privent de votre tranquillité. Cependant, je suis ici, accroché à ton esprit comme une ancre éternelle sous chaque tempête. Le doute est un fantôme qui se cache dans les recoins de votre esprit lorsque votre emprise se brise, provoquant des angoisses qui sapent votre foi en moi. Vous pouvez penser que votre foi est comme une lampe vacillante, essayant de conjurer une obscurité dévorante, et que vos prières sont vaines. Mais je t'assure, mon enfant chéri, que l'obscurité que tu crains est en fait la toile sur laquelle je peins le chef-d'œuvre de ta vie, pas le manque de lumière. Votre scepticisme est une occasion de démontrer l'étendue de ma fidélité, pas un signe d'échec. Dans votre poitrine, l'anxiété s'enroule comme un serpent, étouffant le souffle de votre âme et rendant difficile de voir où vous allez. Cela vous donne de fausses informations sur votre valeur, vos perspectives et ma préoccupation pour vous. Mais entends ma voix sur la cacophonie. Dans l'étreinte profonde des ombres,
Je suis ta force, et j'ai toujours été là pour toi. Je chéris votre cœur inquiet et votre désir de calmer ses tremblements, en sachant calmement que mon amour ne faiblit ni ne s'estompe jamais. Rappelez, vous, la vieille histoire des tempêtes que ceux qui marchent par la foi doivent endurer lorsque les mers sont hautes et que la nuit semble durer éternellement. Même lorsque l'eau est en colère et que les vents hurlent, celui qui a apprivoisé les mers envoie la paix dans votre cœur. Je garantis une vie entourée de ma présence inébranlable, mais je ne promets pas une vie sans tempête. Vous êtes façonné par vos expériences, qui font de vous une personne courageuse et gracieuse. Permettez à la tempête de vous façonner, pas de vous définir. La vulnérabilité, mon amour, n'est pas une faiblesse, c'est plutôt l'ouverture qui permet à ma force de couler. Penchez-vous en moi avec la candeur d'un petit enfant, tenant la main d'un parent dans l'obscurité lorsque votre bouclier se sent brisé et que votre foi se sent fragile. Je ne suis ni distant ni indifférent. Je suis la main douce qui te tend la main, même quand tu ne peux pas voir le chemin, le murmure dans le silence. N'ayez pas peur de partager vos pensées et vos peurs avec moi. Mon amour est capable de les conquérir. Quand tu luttes avec le doute, mes yeux ne condamnent pas. Au contraire, il y a la promesse de guérison, de patience et de compassion. L'espoir émerge des profondeurs de votre souffrance, tout comme l'aube vient après la nuit la plus sombre. Mon enfant, gardez à l'esprit que la foi est le choix de me faire confiance malgré l'incertitude, pas l'absence de celle-ci. Il prospère dans le sol de votre ténacité, nourri de vos prières et de votre foi en mon divin timing. Cherchez la vérité ultime de qui vous êtes à mes yeux, quelle que soit votre situation actuelle. Aimé, chéri et incroyablement précieux. J'éclaire cette identité à la lumière de mon dévouement éternel envers vous, malgré les mensonges de la peur qui tentent de la cacher. Votre voyage à travers l'incertitude et la peur est une partie nécessaire de l'itinéraire que j'ai conçu, pas une diversion. Chaque épreuve vous rapproche de mon étreinte, où le plaisir est ressuscité de ses cendres et le calme dépasse la compréhension. Pour vous libérer du poids de l'effort anxieux, je vous convoque maintenant. Abandonnez votre tentative désespérée d'exercer un contrôle et entrez dans le reste que je fournis. Vous trouvez la liberté dans cette sainte reddition. Libérez-vous des mensonges qui prétendent que vous êtes abandonné ou seul. Je suis toujours à vos côtés, guidant votre cœur tremblant vers l'optimisme et tissant du sens à travers vos doutes. Ma chère, me croiras-tu cette fois? Aurez-vous la foi que vous ne serez jamais abandonné ou oublié dans la lutte? Respirez profondément, puis tendez la main vers moi avec des mains tremblantes et un esprit contrit. Déversez vos doutes, murmurez vos angoisses et permettez à mon calme de descendre sur votre âme comme une douce pluie. Permettez à cette réalité de s'enfoncer. Ma force polie est votre fragilité. Mon courage est peint sur ta peur. Et mon amour sans borne maintient ta tension. Même lorsque vous ne pouvez pas encore voir, avancez avec la foi ferme et inébranlable que j'arrange tout pour votre bénéfice. Lors de ce voyage, vous ne voyagez pas seul. Je suis votre pilier inébranlable et votre partenaire toujours présent. Laissez votre cœur se reposer en sachant que mon amour est plus fort que tout doute ou peur qui pourrait vous déranger. Sois forte, chérie, puisque ta percée est sur le point de se faire jour. Acceptez ce moment malgré ses défis, parce que c'est le sol riche à partir duquel une nouvelle foi grandira. Ne vous détournez pas si votre cœur bat. Trouvez le calme qui transcende toute compréhension en vous penchant en moi. Ma chérie, j'entends les échos agités d'être perdus, abandonnés et invisibles, alors que tu traverses les passages silencieux de ton cœur. Même s'ils peuvent être un fardeau pour vous, ce ne sont rien de nouveau pour moi. Sachez-le, lorsque les visages autour de vous se détournent et que les ombres s'approfondissent,
lorsque votre voix semble perdue dans le silence absolu qui enveloppe parfois votre esprit. Je ne te perds jamais de vue. Vous n'avez pas été oublié ou négligé. Le sentiment accablant de solitude et le sentiment troublant que votre histoire a été interrompue au milieu d'une phrase et laissée inachevée. Votre esprit se sent banni de la chaleur pendant ces périodes. Mais même dans ces endroits vides, je crée une tapisserie intentionnelle que seul votre cœur peut soutenir. Même si cela peut ne pas en avoir l'air pour le moment, se sentir perdu a une qualité sacrée. Je suis là dans le désert de votre perplexité et de votre solitude angoissante, non pas en tant qu'étranger, mais en tant qu'ami indéfectible qui se tient à vos côtés à chaque tournant. Ce qui semble vide et nu est en fait un terrain riche pour le développement d'une nouvelle connexion et compréhension. Pourquoi est-ce que je me sens si invisible quand je veux être vu, tu te demandes. Ces moments d'abandon vous invitent à vous pencher davantage sur moi, et ce désir est un témoignage de la zone en vous que j'ai créée pour être remplie de ma présence, où votre véritable identité se développe au-delà de ce que les mots ou les yeux peuvent expliquer. Pensez à ceci. Regardez au-delà du vide immédiat et avoir foi dans les brins invisibles de grâce qui nous relient et tissent un nouveau chemin vers l'avant. À l'œil nu, le ciel nocturne semble d'une obscurité veloutée, mais je l'ai recouvert d'innombrables étoiles, chacune une lumière brûlant de ma force et de ma promesse. De même, votre vie peut parfois sembler une noirceur sans fin, sans lumière pour montrer la voie, mais juste sous la surface, ma lumière s'accroche, implacable, prête à exploser dans une gloire éblouissante. Sache que mon rythme cardiaque est constant sous le silence, et je t'appelle à la maison, même si tu es perdu et que tu as du mal à entendre ma voix au-dessus de la cacophonie de tes doutes et de tes inquiétudes. Il y a un appel sacré dans votre souffrance, et vous n'y êtes jamais oublié ou mal aimé. Elle n'est ni gaspillée ni négligée. Les sensations d'être invisible et abandonné agissent comme une fournaise ardente, vous façonnant en un vaisseau que mon amour et ma persévérance ont affiné. Ne vous précipitez pas à travers cette saison et n'écrivez pas ces sentiments comme un échec ou une faiblesse. Ce sont des signes de votre moi le plus profond qui mèneront à l'introspection et, éventuellement, au changement. La vérité profonde et immuable que tu es mon enfant, gravée dans mon cœur, portée à travers chaque vallée et célébrée à chaque rythme de grâce, est là où réside la véritable appartenance, pas dans les circonstances ou l'approbation humaine temporaire. Permettez-moi de vous rappeler que rien, pas même l'ombre la plus sombre du sentiment de perte, ne peut vous éloigner de cette vérité. Rappelez-vous comment j'ai transformé le désespoir en espoir et la dévastation en danse, et combien de fois j'ai entendu les lamentations de personnes qui se sentaient abandonnées par leur propre monde. Votre moment actuel est un chapitre vivant et éphémère d'un roman plus vaste, écrit par mon amour sans fin. Ce n'est ni la conclusion, ni l'aboutissement de votre histoire. Je suis plus vieux que le temps et beaucoup plus gentil que toute déception que vous supportez, alors quand votre âme se sent abandonnée, tendez la main vers moi avec les murmures tremblants de votre cœur. Dans le calme de ta plus grande souffrance, mon amour devient de plus en plus fort. Séparez-vous avec moi maintenant dans ce silence, si vous voulez, car ma main travaille toujours pour vous sortir de l'ombre dans une appartenance éblouissante, même lorsque vous ne pouvez pas le voir. Dites-moi où vous vous sentez invisible et laissez les murs que vous avez érigés autour de votre fracture s'abattre lentement, brique par brique. Vous n'osez pas révéler ces endroits secrets à une autre âme. Dans cette sainte vulnérabilité, je vous attends à bras ouverts, prêt à vous rencontrer en tant que guérisseur et rédempteur plutôt qu'en juge. Je demande simplement que vous soyez prêt à être connu. Je ne m'attends pas à ce que vous soyez impeccable ou que vous compreniez. Plus précieuse que l'or, l'intimité qui s'ensuit reconstitue votre âme épuisée et récupère ce que le monde tente d'emporter. On se sent peut-être seul,
mais je suis avec toi à chaque étape, chérie. Et ton voyage à travers les sentiments d'abandon n'est pas une entreprise solo. Permettez à cette vérité de s'enfoncer. Je suis invisible au bras du monde, mais toujours présent au vôtre lorsque vous me cherchez. Je suis la présence inébranlable qui murmure « Tu es à moi », même lorsque les voix autour de toi faiblissent et que ta propre voix tremble d'incertitude. Vous n'êtes jamais abandonné. Laissez cette connaissance s'infiltrer dans vos os et recoudre votre âme brisée. Tu es incontestablement à moi. Faites-en votre forteresse dans la tempête. Développez la pratique de se souvenir face à l'incertitude. Souviens-toi de ma constance dans les saisons précédentes, quand je t'ai traîné hors de l'ombre et créé un chemin où aucun ne semblait exister. Mes empreintes digitales sont entrelacées tout au long de votre histoire, créant un chef-d'œuvre de grâce et de ténacité. Cette constance de mon cœur est votre refuge, votre ancre au milieu des tourbillons émotionnels qui tentent de vous déranger tranquillement. Dans les moments où vous vous sentez invisible ou indigne, invoquez mon nom et expérimentez le fort amour d'un père qui se réjouit de tout cœur de ses enfants. Cette agitation est une invitation céleste à entrer plus profondément dans mes bras et à recevoir la certitude et la guérison que vous avez longtemps désirées. Ne vous détournez pas si votre cœur s'agite maintenant. Si vous vous retrouvez à saisir l'espoir, malgré le poids, vous pouvez marcher avec moi dans la lumière de savoir que vous êtes irremplaçable, passionnément aimé et éternellement adoré. Croire en ma présence immuable et en mon but pour votre existence transforme le sentiment d'être perdu ou oublié. Gardez à l'esprit que chaque larme que vous pleurez est précieuse pour moi et que je vous façonne ici dans le silence afin que vous brilliez brillamment en témoignage de ma loyauté et de ma compassion. Vous n'êtes jamais complètement seul, perdu ou invisible. Chaque douleur est un fil sacré qui vous relie à mon cœur. Laissez votre esprit être rempli de la douce assurance de mon amour. C'est là que commence la véritable appartenance. Et quand la nuit semble durer éternellement, laissez cette vérité devenir votre chanson, et vous vous lèverez de cet endroit plus fort et plus ancré dans votre identité divine que jamais. Me croiras-tu cette fois, chérie? Un chant d'espoir murmuré dans votre âme, doucement mais fortement. Ma chère, pendant que vous avez parcouru le labyrinthe de votre âme, luttant contre les ténèbres et recherchant la lumière, je suis ici en train de vous parler maintenant, conduisant la vérité au centre même de votre être. Vous reposerez-vous en sachant que vous êtes vu, tenu et valorisé au-delà de toute mesure? Rien ne vous identifie plus que l'empreinte de ma main. Vous êtes à moi, faite à mon image, aimé au-delà de toute mesure et destiné à s'épanouir dans les étendues illimitées de mon amour, non seulement pour exister, mais pour s'épanouir. Vous avez lutté avec la nuit, senti les doigts glacés de la solitude et vous êtes demandé si la chaleur de ma présence vous atteignait vraiment. C'était une main qui créait des étoiles, mais qui vous façonnait aussi doucement dans des zones cachées que moi seul pouvais voir. Mais réfléchissez à ceci. Malgré l'obscurité apparemment sans fin, l'aube vous attend patiemment à l'horizon, parée de nouvelles miséricordes et de teintes de grâce. Entre mes mains, votre histoire, remplie de difficultés et de victoires, est une tapisserie sacrée. Je suis ce matin qui n'arrête jamais de venir, te poursuivant sans relâche, pas avec colère ou jugement, mais avec un amour qui plie l'espace et le temps pour te serrer dans ses bras. Aucun endroit si sombre que ma lumière ne puisse atteindre n'est une tapisserie tissée de fils de pardon, de rédemption et d'espoir inébranlable. Même si vous ressentez encore la douleur de vos décisions passées et le fardeau de la honte que vous portez comme s'il vous définissait, il n'y a aucune blessure que mon toucher ne puisse guérir. Ces fardeaux ne sont pas des chaînes, donc ce n'est pas le cas. À mes pieds, où la grâce coule comme une rivière sans fin, vous êtes les bienvenus pour déposer ces poids. Respirez profondément pendant que je fais naître une nouvelle chanson dans votre cœur, un air de renaissance et de libération qui est plus fort que la voix de la honte.
Alors que votre cœur bat à nouveau, sentez son rythme s'estomper. Permettez à cette vérité de s'enraciner dans votre être. À mon avis, vous êtes la justice enveloppée de miséricorde et vous avez reçu un pardon complet et complet. Le chemin à parcourir peut encore serpenter à travers des vallées inexplorées et la tempête peut faire rage là où votre foi semble faible. Mais n'oublie jamais que je suis le roc solide sous tes pieds et le refuge à travers chaque tempête, mon enfant chéri. Appuyez-vous sur mes promesses inébranlables qui sont basées sur ma nature éternelle plutôt que sur des circonstances éphémères. Lorsque le doute commence à se faufiler et que l'avenir semble assombri par l'incertitude, la confiance est le choix d'avancer avec moi malgré ta peur, pas l'absence de celle-ci. Quand je dis que je te tiens la main et que je te guide vers ton destin, me croiras-tu cette fois? Allez-vous abandonner toutes vos hésitations et embrasser la vie au maximum? Pour toi, je l'ai fait. Un point d'interrogation suspendu dans des limbes fragiles n'est pas qui vous êtes. C'est une proclamation, une marque imprimée dans votre esprit qui déclare votre appartenance à la famille de la lumière. Non pas en tant qu'étranger ou visiteur, mais en tant qu'héritier chéri, un enfant qui n'a plus besoin de se défendre pour l'acceptation ou l'approbation, puisque tout ce dont vous avez besoin est dans mes bras. Je vous ai accueilli en ma présence. C'est une communion thérapeutique, intime et sacrée. Souviens, toi de la compagnie silencieuse de mon esprit qui ne se fatigue jamais ou ne se distrait jamais, devrait être récité lorsque la solitude chuchote. J'apprécie la mosaïque de qui tu es vraiment, et je te vois complètement et sans condition. Comme des charbons ardents, le but palpite en vous, prêt à s'enflammer en flammes qui illuminent un territoire inexploré. Les saisons de silence ou d'attente ne devraient pas vous décourager. Ce sont les fours où le destin est tempéré et la foi purifiée. Je vous façonne soigneusement, vous entraîne à faire confiance aux rythmes appropriés et à savoir quand aller de l'avant et quand vous mettre à l'abri sous mon ombre. Vous avez un appel spécial et le monde dépend de vos dons de Dieu pour donner un nouvel espoir aux régions fatiguées. Soyez courageux et marchez dans cette vérité. Je suis incroyablement heureux avec toi. Rappelez-vous, mon amour, que tout ce que vous avez traversé, les morceaux brisés, la guérison, l'attente, la foi pliée et dépliée, fait partie de l'histoire divine que j'écris. Tu n'es pas perdu. Vous n'êtes jamais laissé pour compte, même si le brouillard peut parfois obscurcir votre vision. Je suis la constante, celle qui murmure doucement ton nom à la fois dans le chaos et la sérénité, même si le silence descend sur ton cœur comme une neige épaisse. Maintenant, sens mes bras autour de toi, plus chaud que le soleil le plus brillant du matin et plus épais que la nuit la plus sombre. Permettez au feu de mon amour d'allumer une confiance inébranlable en vous, alors que vous vous élevez dans cette nouvelle conscience de vous-même et de moi. Sachez que je vais devant vous, créant chaque élément avec un soin et une précision céleste. Tu es destiné à la grandeur parce que ma puissance est raffinée dans ta faiblesse, pas à cause de ta force. Abandonnez toute peur et redoublez et suivez le chemin que ma vérité a éclairé. Chaque battement de votre cœur est un hymne vivant de rédemption et votre vie est un monument à ma grâce. Allez-vous diffuser ce message au-delà de vous-même maintenant que je vous ai donné tout mon cœur? Parlez de cette découverte aux autres qui errent, qui se méfient, qui aspirent au contact de mon amour. Gardez-le dans les pièces secrètes de votre âme et revenez-y lorsque les ténèbres redescendront. Que ce soit un phare invitant les gens à rentrer chez eux et une torche illuminant vos pieds. Ma chérie, tu as été appelée, sélectionnée, réparée et reconstruite. Aujourd'hui, marchez avec assurance dans cette identité. Amen. N'hésitez pas à diffuser ce message à tous ceux qui recherchent la guérison et l'espoir, si cela vous émeut. Laissez de nombreux cœurs trouver du réconfort dans ces paroles et revenez-y chaque fois que vous avez besoin d'un rappel de mon amour indéfectible.